Yan. Wih, Wayan kadénang nyén, Wayan 30 tiban sing tepuk. Dingeh ba ngelah bisnis jani. Kéngkén kabaré? Nyén, Aji. Bih, sing sapiné timpalé makan siobak sapiné. Wih, kéné gati Wayan. Sing ingetan, Ben. Adi ngelah, dingeh ngelah bisnis dulang jani terkenal gati Wayan ke depan godél adané kéngkén to. Ah, kanggoang anu usaha mara jeg kéné. Pang ada deh kesibukan gitu. Né kurenané sai meli, nyén né madan Pan Godél, oh, madan iya. Bi Wayan ngelah bisnisné. Nyerpet, nyerpet ngidang masih, Cik. Apa bi ulung to malah belahang, to bingung jani, dija ka servis jani. Ulung. Wayan ngidang. Belah. Oh. Belah, kepéh, pécok, lung ngidang, benar. Dini Wayan ngidang menang. Men yén hati saya lung nih, jangan sih menain Wayan. Oh, aluh, aliang kéné né. Ubané aluh to. Apa ubané, Yan? Cewek cantik. Nih, Wayan Godél ngidang dogén, nak nudén cerupidan nih.